ನವ ಮಧ್ಯಮ ಕಾಲ ಕೃತಿ ಕಂಪೋಸ್ಡ್ ಬೈ ಶ್ರೀ ಮುತ್ತುಸ್ವಾಮಿ ದೀಕ್ಷಿತರ್, ಕಂಪೋಸ್ ರಾಗ ಆರಬಿ, ಸೆಟ್ಟು ಮಿಶ್ರ ಜಂಪೆತಾಳ, ಮಾರ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಲಾವಣ್ಯ, ಅಲಾಂಗ್ ಶ್ಲೋಕ ನಜಾನಾಮ್ ಯೋಗಂ. In the book Sangita Sampradaya Pradarshini written by Subbarama Dikshiter, there is no Chaputala. So our Guru Dr. K. Satyavati Madam taught the Suskriti Mr. Jampetala. Ragamudra comes in the Anupallavi as Moha Kara Bhikshata. Ankitana composer comes in Charana as Guru Goha Samana. Sari ma pada sa sani da pa magari sa. Arabi Ragas Janya of 29 Dhir Shankarabharana. ಸುರಸ್ಕೃಮರಾಗ ಷಡ್ಜ, ಚತುಶ್ರುತಿ ರಿಷಭ, ಶುದ್ಧ ಮಧ್ಯಮ, ಪಂಚಮ, ಚತುಶ್ರುತಿ ದೇವತನ ಆರೋಹಣ, ಕಾಕಲಿ ನಿಷಾದ ಅಂತರಗಂಧರ ಕಂಸಿನ ಅವರೋಹಣ, ಡಿಸ್ರಾಗಸನ ಔಡವ ಕ್ರಮ ಸಂಪೂರ್ಣ ರಾಗ, ಇನ್ ಆರೋಹಣ ಗಾಂಧರ್ ನಿಷಾದ ವಜ್ಜ, ಇನ್ ಅವರೋಹಣ ನಿಷಾದ ಕಂಸ ಸಪೋಟ ಷಡ್ಜ, ಸಾನಿದಾಪ and Gandhar comes support of Madhyamas Magarisa. This raga is the third raga in the Pratamagana Panchaka. Tana is most of this raga. Raga Sanchara. Dapa Magari. Rima Padasanida. Risari Magari. Darisani Dapa Magari. Riri Dadari Risani Dapa Magari Sani Darisa. The famous commission raga Arabi. Our Arabi Raga Lakshanam's Lakshana Gita, composed by Sri Paidalagum Shastri. Juta Murare, Sadinchane Om Manasa, composed by Sadguru Tyagaraja. Pahi Parvatanandini, composed by Swatil Maharaja. Sri Shivakameshwaram, Sri Saraswati Namostate, composed by Muttuswami Dikshiter. Nritya Shloka Najanami Yogam Japam Naiva Puja Natogam Sada Sarvada Shambhodobhyam Jara Janma Dukkobhya Tatabhyamanam Prabhupada Apannamamisha Shambho Mara Koti Koti La Vanyamam Palaya Mara Koti Koti La Vanyamam Palaya Dhiragraganya Vasoki Valaya Mara Koti Koti La Vanyamam Palaya Dhiragraganya Vasoki Valaya Darukavana Tapodana Taruni Moga Karabi Kshatana Vesha Darashankara Darukavana Tapodana Taruni Moga Kara Bhikshatana Veshadara Shankara Mara Koti Koti La Vanyamam Palaya Dhiragraganya Vasoki Valaya
विरक्तानां विद्येग कैवल्य दान विचक्षण भक्तानाम् अभयप्रदान विरक्तानां विद्येग कैवल्य दान विचक्षण भक्तानाम् अभय प्रदान विरिञ्चादि सकल देवो भास मान विभूति रुद्राक्षाभिमान विरिञ्चादि सकल देवो भास मान विभूति रुद्राक्षाभिमान परशो मृगाग्नि कपालडमरुगं ददान परमद्वैत तात्पर्यानुसन्धान परवामदेवादि सकल विराजमान परमेश्वर गुरु गुग समान भासमान मार कोटि कोटि लावण्य परशो मृगाग्नि कपालडमरुगं ददान परमद्वैत तात्पर्यानुसन्धान परवामदेवादि सकल विराजमान परमेश्वर गुरु गुग समान भासमान मार कोटि कोटि लावण्यमां पालय धीराग्रगण्य वासुकी वलय I am Shud like me sing this Kriti. Please press the like button, bell button, subscribe button and share to friends and relatives.